Dame i gospodo, dobar dan, lijepi pozdrav još jedan puta iz krasnog strelišta na našem Osječkom Pampasu. Dakle, Osječko strelište Pampas poprište je još jednog finala i to u iznimno zanimljivoj i atraktivnoj disciplini ovaj puta. Biće, vidite već, strijelci i strijelkinje, u pitanju puška, malokalibarska puška, i to u ležećem stavu mješovito. Mješovito kao i u onom prošlom finalu kojeg smo gledali, a u pitanju je bio malokalibarski pištolj, znači da mogu nastupiti i muškarci i žene. I naravno žene su se i ovaj puta iskazale. U pištolju su njih dvije sudjelovale i uzele su srebro i broncu, a ovdje imamo također dvije žene, Kineskinju Jan i Njemicu Hiltrop. Kakve će rezultate poručiti u sudaru sa Ukrajincem, Španjolcem, Velikim Britancem? Jedan je predstavnik Srbije, Laslo Šuranji. Vidjet ćemo, ostaje tek to pogledati, ali u svakom slučaju bit će zanimljivo. Uroš je ponovno s nama. Dobar dan. Još jednom lijepi pozdrav. Ajmo Uroš Kačaverda, inače trener u Građanskom streljačkom društvu Osijek 1784. koji je suorganizator ovog svjetskog kupa u streljaštvu za osobe s invaliditetom. Inače reprezentativac Hrvatske u pištolju. Puška, preciznija sprava. Tako je, dosta preciznija sprava. Veoma su male razlike u pogodcima, u rezultatima i ovo će definitivno biti mnogo uzbudljivije i približniji će biti rezultat. Tu neće biti velikih odstupanja. Ne bi trebalo. Može li se recimo, Uroše, dogoditi kao i u onom finalu kojeg smo gledali u pištolju, da budu onaki podbačaji rezultatski? Recimo 4-4. Skoro pa nemoguće, to jedino vremenski uvjeti mogu pogoršati, ali... Mi ćemo sad, za razliku od naših gledatelja, moći na monitoru kontrolirati ove probne metke finalista, njih je 8. Predstavit ćemo ih sve kasnije i reći što su do sada na prvenstvu učinili. Danas je zadnji dan, maknut ćemo gledateljicama i gledateljima. Ovdje su zapravo ispod 10. To se ne računa baš jako dobro. To su već slabi pogoci. Svaki pogodak ispod 10. Nije kao na pištolju da je 9-5 i više odličan. Ovdje se ipak muševi ti gledaju, to je strogi centri od 10, 2, 3 pa naviše je već kvalitetniji pogodak. Da. Sad, kako, s obzirom da si trener, kako obučavaš? Radiš li i s kim ko gađa pušku ili si samo pištoljem? Na malom kalibru ne trenutačno, jer još su to mlađe generacije. To se još svodi sve na serijski program, serijske puške, zračne, prije svega, i uglavnom za sad je to navikavanje na tu disciplinu kod mlađih kategorija. Ovdje trebaš ipak imati veliko iskustvo, samim tim da bi dospeo do tog vrha svjetskog, moraš ipak neki kvalitetniji rezultat napraviti. Da. Sad, kada se vježba streljaštvom, na čem se najviše radi? Kako se dođe do ovog rezultata da recimo uđeš u neko finale? Ajmo čuti. Pa najviše. Vidite i listu. Kako će biti poslagani po pucačkim mjestima, od A do H. Dakle, njih je 8. Sve ćemo ih predstaviti kasnije. Izvoli. Tako je, pa uglavnom to se vježba kao i u cijelom streljaštvu, koncentracija, disciplina sama. Naravno, dosta treninga se tu treba odraditi, ali samo to smirivanje, samo disanje, samo... Na čem se najviše radi? Pa možda i najviše od svega na samom disanju i smirivanju prije samog pogotka. Znači, samo kontrola, mora se provjeravati svaki dio tijela i opreme i da li je sve posloženo kako treba prije samog opaljenja. Tako da nije to samo uzmi, napuni, pucaj, to je prevaziđeno davnih dana. Sad je dosta to i oko psihologije i oko trenutka
opaljenja, znači moraš tu idealnu sliku pronaći, idealno se moraju poklopiti nišanske sprave i tek onda se pristupa zadnjem koraku, a to je samo opaljenje, sam pogodak. Koliko moraju dnevno trenirati? E, Pa puškaši moraju malo više trenirati, pogotovo kad dođe ta malokalibarska sezona, jer oni imaju 3 stava, na primjer, od po 40 metaka, koji su dosta zahtjevni, koji, ne znam, svaki stav je po sat vremena minimum trebaš trenirati, znači oko 3-4 sata dnevno za kvalitetniji trening moraš izdvojiti da pušku treniraš na tom na visokoj razini. Pretpostavljam da je, budući da se radi ovdje sa sportašima, sa strelcima, sa određenim stupnjem invalidnosti, da oni moraju čak i više raditi, jer su specifični uvjeti. Pa moguće. Oni su ipak zahtevnije je to malo, drugačije. Svako ima neki svoj stav, svako ima drugčije posloženo i tijelo i opremu i sve i oni moraju ipak malo to, moraju malo više vremena izdvojiti da bi se svaki element posložio. Sad ćemo se malo zabaviti sa onim što ćete gledati ovdje. Na poziciji A bit će Jan Yaping, kineskinja, kao osma je ušla u ovo finale, 612,3 u prvih 60 metaka. Već sam ta brojka, 612,3, a 60 metaka, sve je preko 10, jel tako? Da. Već to govori da To je... prosjek, da. To govori da je puno preciznije oružje nego što je bio pištolj. Nego pištolj svakako, da. Jan Yaping smo već gledali u jednom finalu, bila je 7. u zračnoj pušci za žene. Na poziciji B bit će Andrij Dorošenko, Ukrajinac, kao 6. je ušao, 614,2. Već smo ga gledali u 2 finala, bio je 4. u zračnoj pušci stojeći i 6. u zračnoj pušci ležeći miks. To je ovo što gledamo, dakle, mješovito, tamo gdje su i muški i ženski strijelci. Na poziciji C je Juan Antonio Saavedra Reinaldo, Španjolac, kao 7. je ušao u finale, nismo ga gledali do sad u nekim finalima, nemamo bar zabilježeno. Specijalista. Da, na poziciji D je najzanimljiviji lik ovog finala, u svakom slučaju. Matt Skelhon iz Velike Britanije ušao je kao 2. sa 617,2. Međutim, bitno je to da je on vlasnik aktualnog svjetskog rekorda finala koji iznosi 209,5 i to ćemo pratiti da vidimo hoće li se pojaviti netko tko će ugroziti ili možda on sam. Inače, osvojio je već jednu medalju, bio je 2. u zračnoj pušci ležeći miks. To je finale koje smo ga gledali. Iskusni strelci. Da, ali kažem, vlasnik je aktualnog svjetskog rekorda finala u ovoj disciplini i to je ono što treba definitivno naglasiti na početku prije nego što započne natjecanje. U stazi, na poziciji 5, pucačkom mjestu broj 5, odnosno 5. Doron Širazi, Izraelac, kao 3. je ušao, bio je 4. u malokalibarskoj pušci u trostavu, drvena medalja, za dlaku mu je izmakla medalja. Pozicija F za Lasla Šuranja, njega smo već gledali, on ima već 2 medalje. Ušao je kao 4. iz Srbije, bio je 1. u zračnoj pušci u stojećem stavu, a onda 3. u malokalibarki u trostavu. To je, dakle, vidi se da je raznovrstan strelac, da njemu uopće nije bitno oružje, odnosno kalibar, dakle, je li zračna puška ili mali kalibar. Na poziciji G, druga dama, Nataša Hiltrop, Njemica, kao 1. je ušla u ovo finale sa odličnim rezultatom 621,5, 626,3 je svjetski rekord. Dakle, to je dobro, ali vrlo kvalitetno. Još 30 sekunda glavni sudac kaže i pozicija H. Abdullah Saif Al-Riyani, on je iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, sa svojim bratom Saifom
odnosno sa svojim bratom Sultanom, Sultan Al-Rajani i sa Saifom Al-Nuamijem je postavio svjetski rekord u ovoj disciplini ekipno. 1850,5 Da. za nekih pola kruga su povećali stari svjetski rekord. I sad će biti i službeno predstavljanje svih ovih strelaca o kojima sam vam govorio. Novi podaci koje sam vam iznio ipak nešto znače, premda u finalu, Uroš, rekli smo, nema Sve kreće od favorita. nule i da, I svi kreću od nule. svi su na istom. I tu će nijanse odlučiti ko bolje starta, ko ima više, da kažem, i te mentalne snage, ko je spremniji. Evo, započelo je. To je Tako je. Yaping Yan, kineskinja, kao 8. je ušla. Andrij Dorošenko na drugoj poziciji, na poziciji B, kao 6. je ušao u 2 finala. Do sad nije osvojio medalju, 28 mu je godina. Pozicija C, Juan Antonio Saavedra Reinaldo, Španjolac, kao 7. je ušao u ovo finale. Evo, Meta Scanlona, vlasnika aktualnog svjetskog rekorda. Vrlo interesantnom opremom. Da. Matt Skelhon iz Velike Britanije, kao 2. je ušao u ovo finale. Ovo je Izraelac, 48-godišnji Doron Shirazi, kao 3. je ušao, 1 drvenu medalju u malokalibarki trostav. Laslo Šuranji iz Srbije, 4. je bio već do finala, medalje, ali već 2 medalje ima, to smo rekli, 1 zlatnu, 1 brončanu u malom kalibru. Evo ga Abdullah Al-Rajani, vlasnik svjetskog rekorda sa svojim bratom i kolegom iz reprezentacije. Prije toga vidjeli ste na poziciji G Natašu Hiltrop iz Njemačke, koja je kao prva ušla u ovo finale. 621,5 je pucala, to samo govori da dobro gađa. Sad koliko će imati živaca, koliko će se uspjeti suspregnuti da oni imaju 100 sekundi da otpucaju ona 3 metka. Da. Tako. Da. 2 puta po 3, rekli smo, nakon toga 2 Tako, pojedinačna. kraće malo vreme nego na pištolju, ali svakako je sve to mnogo je preciznije, mnogo lakše. I oni koji ispadnu ne moraju napuštati vatrenu liniju, Da. odnosno svoju poziciju, mogu ostati tamo. Jedino što moraju staviti onu sigurnosnu nit unutra. I takozvani safety flag, sigurnosnu zastavicu. Da. Ponovit ćemo još jednom, ovaj svjetski kup kojeg pratimo i ovo je zadnja disciplina koju ćemo raditi, već je dao 7 svjetskih rekorda, 27 kontinentalnih rekorda i tko zna koliko još nacionalnih. Sjajna organizacija. Tako. Idemo pratiti, vidite, Dorošenka na poziciji B je 4. u zračnoj pušci stojeći, 6. u zračnoj pušci ležeći u mješovito. Ovo je 50 metara malokalibarska puška ležeći mješovito, znači i žene i muškarci. Andrij Dorošenko, evo gledate ga anfas kako to izgleda, krasne kamere. I od ovoga trenutka sada imaju 100 sekundi. Tako je. I to se mjeri. Dakle, sada koncentracija, moraš dobro rasporediti vrijeme. Tko se prvi upecao? Evo ga, 10-8. Ovaj što drži svjetski rekord je opalio u prvom metku. Met Skelhon, 10-8. Fantastično. Dakle, i prvi je otpucao brzo trsk, kako je volim. Spreman je očigledno. Očito da je spreman i pazite, njega moramo sad pratiti, molim te Uroše, pratiti to. Dakle, vrlo lako je pratiti ovdje. Njegov svjetski rekord važeći je 209,5. Drugi hitac je malo slabiji, ali tu je i dalje. 209,5, 9,7 je opalio Skelhon sada. Laslo Šuranji i Jan imaju odličan skor. Skelhon i Laslo Šuranji, njih troje, kineskinja Jan Yaping, Yaping je ime, Jan je prezime, kao 8. je ušla ovdje. Znači, bila je 7. u zračnoj pušci za žene u finalu, stojećem stavu. 10-9 je Reinaldo, Španjolac, dakle to je praktički idealna. Najbolji pogled. Ne može više od 10-9.
10-0 je Skelhorn pucao i sad da Evo, vidimo. odradili su Zbog prvi ovih dio. 10-9 Španjolac Saavedra Reinaldo je preuzeo vodstvo nakon prvih 30, nakon prva tri metka. To su oko 30 su brojke, samo dvoje je ispod 30. Znači, tu su dobro gađaju. Saavedra je prvi, Dosta su Met blizu. Skelhorn kasni 0-1, isto toliko Janija Pink kineskinja. Ala Rijani iz Ujedinjenih Arapskih Emirata je na četvrtoj poziciji 0-3 kasni za Saavedrom. Nataša Hiltrop je na petome mjestu 0-4 kasni, toliko isto i Laslo Šuradnji koji je na petoj poziciji, ali ovo je prerano da sad tu razliku uopće brojimo. Sad se samo gleda tko je na zadnje dvije pozicije, međutim to će se mijenjati. Za sada su to Izraelac Doron Šaziri i Ukrajinac Dorošenko, Andrij Dorošenko. Druga tri metka i onda slijede još dva eliminacijska. Sad ćemo vidjeti ko će prvi otvoriti. Krenuli Opet su. Skelhorn, on je 10 tuko, Saavedro 10-6. Ovaj Španjolac Saavedra, Reinaldo, vrlo zanimljivo puca na samom početku. Dorošenko 10-6, Hiltrop Šuradnji 10-6. 10-8. Hiltrop 10-8, skoro idealni 10-9. Sve jaki pogoci. Eto to Hiltrop su- na drugome mjestu, Saavedra i dalje vodi, 41-02, kasni Hiltrop. Al Rijani iz Emirata je tu, u 0-3 on kasni. Laslo Šuradnji kasni 0-4. Sve je to vrlo blizu, ima još dovoljno vremena, sad ćemo ih pustiti da ispucaju ove Tako je. metke, pratiti samo ona najbolja ostvarenja. Evo 10-6 je Šaziri tukao, Izraelac, to je vrlo Saavedra kvalitetno. i Skelhorn su završili. Oni su završili svoje, da vidimo sad kako stoji. Malo su. Još je jedan metak u pitanju. Još jedan metak će Hiltrop se... pravi Hiltrop je odličnu 10-7, ruku. to je njezin šesti metak. I ona će zadržati vodeću poziciju. Dakle, Njemica, Nataša 10. Hiltrop, tako je, Odlično. 62,2 ima. To je nešto što treba apsolutno ispoštovati. 62,2. Nakon 6 otpucanih metaka, to je preko Preko 10, desetki to je prosjek. vrlo bitno, tako je. O tome govorimo. Dorošenko, Ukrajinac, je na zadnjem mjestu. Samo Kasni 0-1 samo za zaostaje. 0-1 za Doronom, Šazirijem Izraelcem i njih dvojica će se tu otprilike za sad, kako možemo prognozirati, s obzirom da je puška u pitanju, boriti za to. Dobro, dosta su i oni blizu i šestoj Yaping Jan, tako da Tako je. imate još. Idu dva hica, Dorošenko 9-8, to je dosta loše, Skelhorn 10-1, Saavedra 10-8. fantastično gađa, 10-8, Hiltrop 10-5, Šuradnji 10-5, 10-3 je Šaziri tukao. Malo Jan podbacila. Jan je podbacila, ona je opalila 9-8, to je Da, isto vrlo... kod Dorošenko što ga i dalje drži I na... eto sad nje na 0-3 od Dorošenka koji je zadnji, ona je sedma. Tako je. Sad kako stvari izgledaju, njih dvoje se bore za ostanak među 7 najboljih, ali tko zna što će se dogoditi. Ovo je odlučujući hitac. I dalje Hiltrop vodi, ali za 0-2 ispred Španjolca Saavedra. Odlično. Saavedra fantastičan, 10-6. Vidjet ćemo kako će Hiltrop odgovoriti. Ona još nije Dorošenko je za opalila. sad dobar i I evo Dorošenko nje je... 10-5, odlično. Tu su oni, Dorošenko je također Dorošenko je, 10-5. da kažemo, preživeo. I preživio je, da. Za 0-2 Jan Yaping je na posljednjem mjestu. Jan Yaping, Napuštanac. evo, prva dama, ostala je još jedna od njih dvije. Dakle, Jan Yaping, vidjeli ste, rekli smo, ušla je kao osma u ovo natjecanje, osma će i završiti ovo finale, sedma je bila u zračnoj pušci, stojeći stav za žene. A evo, Idemo dalje. veličanstvenih 7, da, idemo dalje, vidjeti što će se sad izdogađati. Tko je prvi otvorio? Saavedra i to Malo loše, 9-9. slabije. Al Skelhorn. Rijani 10-6, Skelhorn 10-8. Opet on u prvom
Hicu dobro gađa. Dorošenko I se- odlična je Hiltrop, 10-6, Dorošenko 10-7. Sad jedini Šuran je Saavedra malo 10-7. podbacio, da. Šaziri 10-2, samo je on podbacio. Hiltrop je povisila vodstvo. 0-8 je u prednosti nad Španjolcem. Tako je. 0-8 za Španjolcem zaostaje Skelhon, aktualni svjetski rekorder, Na trećoj poziciji. za na sad. trećoj poziciji, da. Ali ono što nas zanima je taj njegov svjetski rekord može li biti dohvatan. 209,5. Kako su krenuli, nije nemoguće. Nije. To Dosta ćemo- jako su krenuli. To ćemo. 10.475 je prosjek ovog Da. rekorda. Skoro Odlično se 10,5. Saavedra, 10.8. Vraća se Saavedra. Nevjerovatno. Hiltrop 10.4, ne da se. Šuran je 9,4 Alarijani i Šaziri. Skelhon 10.4. Šaziri je trenutno Evo, sedmi i on je on je naredni. taj Izraelac napušta borilište, napušta ovu vatrenu liniju na Osječkom Pampasu. Kao sedmoplasirani, da. Ostali su Alarijani iz Ujedinjenih Arapskih Emirata kao šesti, Dorošenko kao peti, Šuranji kao četvrti, Skelhon kao treći, Saavedra kao drugi i Hiltrop, Nataša jedina dama među njima, kao prva vodeća i to 0,4 ispred Španjolca. Nova 2 metka. Sad će biti zanimljivo od 4. do 6. metka je samo 0,3 razlike Da. i to je Od 4. do 6. mjesta mjesto. je samo 0,3. Dorošenko, Alarijani i Šuranji ispred njih. Vidjet ćemo tko će imati više živaca, ali netko od njih napustit će borilište. Ovu prekrasnu arenu na Osječkom Pampasu. Saavedra loše odvorio 9.6, Skelhon isto loše 9.6, Dorošenko 10.8, Alarijani 10.4, Nataša Hiltrop 8.7, katastrofalan hitac za pušku, Šuranji 10.5. Koju trenutno udaljava sa prve pozicije na drugoj I pala. evo Španjolca koji je preuzeo za 0.5. Ovaj hitac Nataše Hiltrop od 8.7 će koštati i prvoga mjesta. Najvjerojatnije. Jer je to veliki podbačaj, puška je u pitanju. Moguće da će sad i psihički malo pasti i to je... Da, naravno teško. ona ima monitor ispred sebe, ona točno vidi što je otpucala i tu nema nikakve... Isto što i mi vidimo. To je Tako ono. je, nema nikakve greške da je vidjela i to je sad ono što je može... A možda je, ipak je Njemica u pitanju, možda je dan onog novog mota. Disciplina A neka. da, Mislim, Njemci su A, Njemci, evo ga, 10.5, ono odgovara, nema tu. Eto nje opet na prvoj poziciji, zato što je Saavedra sad loše otpucao, valjda se rano počeo veseliti 9.4. Saavedra Ronaldo. Napušta nas šesti. Abdullah Al-Arijani, Ujedinjeni Arapski Emirati, on je uspio Razlike su za male. 0.8 ga je Laslo Šuranji pobjedio i sad Da. će se Šuranji za sad kako stvari stoje sa Dorošenkom i sa Metom Skelhonom tuči za... I drugo i četvrto mjesto za sad imaju iste rezultate. To je sve blizu. I to je, i Saavedra je tu. Sad, kako će se tu? Ali Nataša Hiltrop je ostvarila 0.6. Saavedra 10.6. Odlično, 10.6. Skelhon 9.8. Slabo za ovo raspucavanje. Dorošenko 10.6. Hiltrop loše 9.8. A i sad ćemo vidjeti šta će Laslo 10.0. Dobro, tu je solidno. Sad ćemo vidjeti kako stvari stoje. Ovako, Šuranji je peti, 0.4 za Metom Skelhonom, aktualnim svjetskim rekorderom finala u ovoj disciplini. Na prvom mjestu je Saavedra, Španjolac, 0.2 iza njega Nataša Hiltrop, Njemica, Dorošenko, 0.6 kasni za vodećim Saavedrom. Skelhon i Šuranji 0.4 između njih razlike. Evo sad ćemo vidjeti ko će prvi. Saavedra 10.5, Skelhon fantastičnih 10.7, Šuranji vrlo loše 9.9, mislim da se tu zapičiti. Opet je Hiltrop loše otpucala. I evo nje na praktički četvrtoj poziciji. Da. U 3 metka praktički je ispala iz borbe maltene za medalju.
ispali Laslo Šuranji Da. i sad su ostala njih četvoro. Metz, Nataša Hiltrop je uspjela pasti na praktički četvrtu poziciju, odnosno dijeli to treće mjesto sa Dorošenkom. Metz Skelhon, kojeg vidite na drugoj poziciji, 0,6 zaostaje za Španjolcem. Sad ćemo vidjeti, Skelhon 10,3, dosta kvalitetno. 10,3 odgovara Saavedra, ostaje razlika između njih 0,6. Sad, ovo dvoje pucaju odličan Dorošenko, 10,5, Hiltrop 10,4. Blizu. Sad je 0,1 ona ispod njega, a još jedan hitac je. Taj posljednji će Jedina dama odlučivati. među njih trojicom, a zapravo se bore za medalju. Tako je. Znači, ovo je borba za medalju između Meta Skelhona ili nekog od ove dvojice vodeći. Ovo je možda i najvažniji metak sad. Da, ovo da. To donosi medalju. Nataša Hiltrop 0,1 za Metom Skelhonom. Njemačka Tako. ili Velika Britanija. Dama ili gospodin. Samo se ptice čuju. I ja, naravno. Dobro. Tko je pred? Skelhon 10,1. Saavedra 10,5. Što će Nataša napraviti? 9-9. Nažalost. Ispala je. Nažalost, je napušta medalja, nas. Da. Jedna Dorošenko dama. 10,1. Saavedra je otpucao dobrih 10,5 i sad je na jedan krug cijeli povećao Sad je, mislim, siguran i može se malo opustiti. Nataša je izgubila medalju. Ostali su Dorošenko, vidite, 164,7 ima Saavedra, 163,7 Dorošenko, 163,7 Mets Skelhon. Hoće li neko od njih dvojice uspjeti uloviti Saavedru? Veliko je pitanje. Imaju još koliko? Imaju 2 metka. 2 metka sad. Da. Primaknuti se, mislim, na to. Ko će od njih dva? Vidjet ćemo. Pretpostavljam da će se među njima dvojicom voditi borba za srebrnu medalju. Sad ko ostane, taj je osvojio srebro. Taj je siguran za srebro. Možda i zlato, naravno. Stvari još 4 metka za jedan krug. Skelhon 9,3. Vrlo mislim da je loše. ispao. Saavedra 10,4. Nije Dorošenko baš bio puno bolji, 9,7. Nije još uvijek nije to gotovo, velika razlika. 0,4 je razlika, ali je zato Saavedra povećao na 1,7. I kako će sad u ona 2 metka, kogod ostane od njih u ona 2 metka nadoknaditi tu razliku? Puška je u pitanju, o tome govorimo. To su male razlike. Jedan metak za srebro. Skelhon, Velika Britanija ili Dorošenko, Ukrajina. Saavedra odlično upucao 10,5, vrlo autoritativno. Skelhon dobar, 10,3, sad Dorošenko mora biti vrlo skoncentriran. 10,6. Mislim da je stvar jasna, Dorošenko je na drugome mjestu, osigurao je srebrnu medalju, Mets Skelhon kao brončani, odlazi sa ovo, aktualni svjetski rekorder u ovoj disciplini, u ovom finalu, dakle baš u finalu, 209,5, a ne mogu... Teško da ćemo ugroziti taj svjetski rekord. To bi svaki puta koliko? 10,8, to je 21,6. Bilo bi. Ne. Ne bi. Treba. Znači, od svjetskog rekorda ništa, ali pratit ćemo da vidimo. Saavedra loše, 9,9, evo prilike za Dorošenka. 10,9. Nadoknadio je nešto što smo misli nemoguće. Da je gotovi. 0,6 je sad razlika. To je streljaštvo. Kakva priča. Da. Kakva priča. Fantastično. Jedan metak što može napraviti. Dorošenko je pokazao, to nema, već smo ga gledali. To velika prednost i dalje. U 2 finala smo ga već gledali. Drvena medalja u zračnoj pušti stojeći, 6. u zračnoj puška ležeći miks, ali vidi se da ima tu mirnoću. Publika je živnula. Pa publika navija maksimalno, tako i treba. To, ajmo, dečki. Da vidimo, 9,9 i kakva prilika za Dorošenka. 10,7, nevjerovatno. Svaka čast. Za 0,2 ga je preskočio. Bravo za Dorošenka, bravo za Ukrajinca. Ovo je odlično. Svaka čast.
Ovo je baš bilo savršeno. Mislim da se ovako finale, publika je na nogama naravno, jer Bravo. mislim, stvarno mu treba čestitati. Ovakva dva hica otpucati. 10-7 i 10-8 u zadnja dva. 10-9, 10-9, pardon, 10-9. Dakle, 10-7. strogi centar. I 10-7, ali U ovakvom trenutku. ali zato se Matt Skelhon uplašio, čini mi se, jer onaj prvi od ova zadnja dva je isto 9-9. Da, izgubio je tu neku pravu sliku i sigurnost u sebe. Da, odjednom, to je a takvu je prednost imao. Da, to je ono što sam možda je mislio odmah da je siguran. to je ono što sam na početku rekao, da je ta koncentracija i ta izdržljivost najbitnija u ovom finalu. U svakom slučaju, Svaka uživali čast. smo i danas i doista, evo, prava je šteta što završava. Doista su sva finala bila više nego kvalitetna, savršeno odrađena. Ponovit ću još jednom, 7 svjetskih rekorda, 27 kontinentalnih. To sve govori o tome kakvo je ovo strelište, kakvo je strelište za zračno oružje u sportskoj dvorani Gradski vrt. Mislim da su organizatori, paraolimpijski odbor, Hrvatski paraolimpijski odbor i streljačko društvo Osijek 1784. odradili svoj posao do kraja. Hvala Urošu, hvala svima, lijepi pozdrav, Bog.